אנגעצינדן? okay, welcome back ביי מהלצים אין שין מ היי סעיף א', א נייע באנד. שטייט זיך א גרויסן שכוח פאר אלעס האבן מנדב געווען די נייע ספרים. and און שוין, איך זעה די עולם איז נאך אלץ געקומען, they didn't get too scared פון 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 עירובין. בעצם אזוי, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס גייען אוועק פון די וועלט, און זיי האבן קיינמאל נישט אריין געקוקט אין די חלק. maybe you know, כאטש once עפעס דארף א מענטש כאטש אדורך לערנען אלע הלכות וואס איז נוגע, און ס'איז דא זאכן וואס איז נוגע פאר מענטשן צו וויסן, maybe not as נוגע די אנדערע חלק שבת, דאס איז ווייטער א שבת, און בעצם די דף שטייט טאקע איז קוף צדיק ז ו, יא, ווייל ס'איז טאקע א המשך פון שבת. און לאמיר האפן אז בזכות הרבים וועט מען גוט פארשטיין קלאר די הלכות, און דען די עולם וועט decide ן צו מען וויל מען טראגן אדער נישט. so פארשטייט זיך עירובין people get sometimes very you know worked up, ווייל אויב איך טראג איז עס זיכער גוט און אויב איך טראג נישט איז עס זיכער אזוי פשט, בקיצור we're gonna try to זאגן די אמת, און איך אליין טראג עירובין. לאמיר זען צו ס'איז גוט אדער נישט גוט, אפשר דארף מען צוריק ציען, let's see. מ'וועט פרובירן אדורכצורעדן די שאלות וואס איז דא מענטשן וואס האבן געוויסע שאלות, איז דא געוויסע עירובין וואס איז דא מחלוקת, איז דא fights. so, אזוי, די ערשטע סעיף גייט מען רעדן דא, די ערשטע סימן בעצם גייט רעדן דא פון אלע מיני רשויות וואס איז דא, ס'איז דא אפאר מיני פלעצער, ס'איז דא אזוי פון, ס'איז דא א איסור צו נעמען פון א רשות היחיד צו רשות הרבים, יעדעם פארקערט, פון רשות הרבים צו רשות היחיד. now what defines רשות היחיד? what defines רשות הרבים? דאס דארף מען וויסן. איז מען גייט זען אז רשות היחיד ווערט דורך א פלאץ וואס איז פיר אמה אויף פיר אמה, און ס'איז אויך דא א gate ארום און ארום. פיר, נישט פיר אמה, sorry, פיר טפחים אויף פיר טפחים, און ס'איז דא אויך א gate ארום דעם. that means א gate, די gate דארף זיין הויך 10 טפחים. יעצט קען זיין הוא הדין אז ס'איז א גריב, אז ס'דא א גריב let's say, ס'פעלט אינעווענדיג אין די גריב איז א גריב פון four by four טפחים, און די ווענט פון די גריב איז אויכעט 10 טפחים, איז אויכעט וועט זיין הייסן רשות היחיד, הוא הדין ס'דא האבן א א beam וואס שטעקט זיך ארויס אינמיטן גאס, איך ווייס דאס האבן א let's say א fire fire hydrant, ס'דא האבן א electric box, און maybe even א garbage can, א big garbage can, אויב ס'ליגט ערגעץ אינמיטן די גאס, אפשר אפילו א כלי. די שאלה צו דאס הייסט א רשות היחיד, צו דו מעגסט אריינלייגן פון איינס צום צווייטן. דאס איז די שאלה. און דאס וועט מען זען, דארף מען וויסן די חשבון. so די חשבון איז four by four מיט א gate פון 10 טפחים. א רשות הרבים איז א רשות הרבים. אז וואס מיינט אז ס'דא אפאר תנאים, זאל נישט האבן קיין דאך, מ'גייט אלעס אדורכלערנען מער בעיון. זאל נישט האבן קיין דאך, נישט קיין gates, ארום און ארום. זאל נישט זיין קיין דא מחלוקת, דאס איז די גרויסע fight, איז לאמיר זען, לאמיר זאגן פשטות אז דא איז האלטן אז ס'דארף זיין, אז ס'דארף אדורך גיין יעדן טאג 600,000 מענטשן אויף די גאס כדי צו הייסן רשות הרבים, יעדער האלט ס'דארף זיין ט ז אמות, דאס איז 16 פיס ברייט, אמות, whatever, יא, אביסל מער ווי פיס, 16 פיס ברייט, so דאס איז כמה הלכות וואס מאכט עפעס א רשות הרבים. נאכדעם דאס איז די דאס איז די רשות היחיד רשות הרבים, נאכדעם איז דא א כרמלית, א כרמלית איז נישט אהין און נישט אהער, ס'איז ס'איז אסאך מענטשן גייען אפשר, אבער ס'האט נישט קיין gate, ס'האט אפשר יא א דאך, ס'איז א something in between, איז די in between הייסט א כרמלית, און ווייטער מ'וועט אלעס זעהן, און דאס איז זייער זייער וויכטיג צו וויסן וואס א כרמלית, ווייל א עכטע עירוב, וואס אונז רופן עירוב, וואס איז אונזער עירוב? אונזער עירוב בעצם איז א לחי מיט א קנה על גביהם, אזא שטעקן, יא, אונז לייגן א שטריק א שטעקן, ס'איז נישט קיין געהעריגע טיר וואס אונז מאכן, אונז מאכן א קנה, און דאס איז עפעס א לומדישע וואנט הייסט דאס, יא, א לומדישע gate האסטו געמאכט, די לומדישע gate קען מען מאכן אין א פלאץ וואס איז א כרמלית, וואס איז נאר א, נישט קיין עכטע רשות הרבים דאורייתא, און אסאך נעמען אן אז let's say אז רוב פון אונזער פלעצער איז טאקע נאר די כרמלית type of רשות הרבים, ממילא קען מען מאכן א קען מען מאכן די עירוב וואס אונז רופן עירוב, די צוויי קנות מיט א שטריק. דאס איז איינע פון די מחלוקת, so we have to define ווען הייסט כרמלית. נאכדעם איז דא א פערדע זאך, וואס דאס דארף מען זעהן, דאס איז מיין איך סוף פון די סימן שמועסט מען אויס וואס מיינט א מקום פטור. דא א מקום וואס הייסט א מקום פטור, וואס פון דארט ביסטו נישט חייב אריין ארויס גארנישט. so יו האוו טו כאפ וואס איז דאס און פארוואס איז עס טאקע גוט. איז שוין, איז נאכאמאל, רשות היחיד יעדער איינער ווייסט, דאס איז פון רשות היחיד צו רשות הרבים איז קלאר דאס איז א דאורייתא, א כרמלית איז נאר א איסור דרבנן, חזל זאגן אז דאס איז עפעס in between, ס'זעהט אויס רשות הרבים, זעהט אויס רשות היחיד, ממילא זאלסטו נישט טראגן נישט פון א רשות היחיד צו דעם, און נישט פון א רשות הרבים צו דעם, ווייל ס'איז נישט אהין און נישט אהער. שטימט? okay. זאגט די הייליגע משנה ברורה, לאמיר אנהייבן פון די משנה ברורה, משנה ברורה האט א הקדמה, ער שמועסט אויס א חלק וואס מ'האט יעצט געזאגט, די ערשטע חלק, ארבעה רשויות וכו'. אקדים לזה הקדמה קצרה. לאמיר אנהייבן מיט א קליינע הקדמה, והיא, הנה, הוצאה מרשות לרשות, הווה בכלל שאר מלאכה שאסרה תורה לעשות בשבת, ביום השבת. מ'טאר עס נישט טון, ס'איז איינע פון די מלאכות הוצאה, וואס דא איז די איינע פון די הלכות, דאס האט מען נישט גערעדט אין די גאנצע חלק ג', we never spoke about this yet, און עס איז אסאך אסאך דא וואס צו רעדן פון דעם, והיא, ככל גופי תורה שנמסרה למשה מסיני, והביאו חכמינו על זה, בעצם א גרויס חלק דעם איז הלכה משה מסיני וואס די איסור איז, והנה חכמינו והביאו חכמינו על זה ראי' גם כן מקרא, דכתיב ויצו משה ויעברו כל במחנה איש ואישה אל יעשה עוד מלאכה לתרומת הקודש ויקהל העם מהביא די עולם האט אויפגעהערט צו ברענגען אלמא דהבאה לכל אחד מרשותו פון זיין הויז שהיא רשות היחיד לרשותו של משה צו ברענגען צו משה שהיה רשות הרבים די פלאץ ווי משה איז געווען עס האט מען געברענגט עס זאכן פאר די משכן געלט diamonds כסף זהב אלע די זאכן די אלע זאכן וואס מען האט געברענגט, האט מען עס געברענגט צו משה פון רשות היחיד, דאס איז די פראבלעם, שהיה רשות הרבים מפני שהיו רבים מצויים שם, והיא בכלל מלאכה, מלאכה, אזוי זאגט דער רמב ם. יא, און די פלאץ ווי משה רבינו געווען, ער האט געדרשנט דארט ברבים, און זעט זיך אויס אז ס'איז געווען דארט 600,000 מענטשן, געווען א עולם, יא, א גרויסע רבי געווען. הא? יא. יא. והוא הדין, דאסור להכניס מרשות הרבים לרשות היחיד. פארקערט אויך, וכן עוד עוד רשות וכן עוד רשות שלישי ששמו כרמלית, שאינו בכלל רשות הרבים, וגם אינו רשות היחיד, שאין לו מחיצות ס'האט נישט קיין ווענט, כדין רשות היחיד, כמבואר בסעיף י ד, ומן התורה מותר להכניס ולהוציא ממנו לרשות היחיד ולרשות הרבים, מן התורה מעג מען נעמען פון די פלאץ, פון די כרמלית, צו א רשות היחיד. יא, ווייל ס'איז א, it's a nothing, אבל חכמים אסרו, חכמים האבן עס גע'אסר'ט כדי שלא נביא להתיר, sorry, כדי שלא נביא להתיר על ידי זה מרשות היחיד לרשות הרבים, שאין הכל בקיאים בדיני מחיצות, די עולם פארשטייט נישט אז דאס הייסט נישט קיין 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 רשות היחיד, ווייל מן התורה איז נאר אסור פון רשות היחיד צו רשות הרבים, דאס איז נישט קיין רשות היחיד און נישט קיין רשות הרבים, ממילא האסט קיין פראבלעם מן התורה פון ביידע נישט צו ברענגען פון דעם, ס'איז נאר א איסור דרבנן. פארוואס? ווייל די עולם וועט נישט כאפן וואס דאס איז, די עולם וועט זיך אויסמישן. ויש עוד רשות רביעי שנקרא מקום פטור, וכמובן בסוף הסימן, ומותר להכניס ולהוציא ממנו לכתחילה רשות היחיד לרשות הרבים כמבואר הכל בסימן שמ ו. דאס גייט מען לערנען נעקסטע סימן, בעיקר אז וואס? אז פון דעם פלאץ וואס איז א מקום פטור, דאס איז אלעס מעגסטו אפילו למעשה, אפילו נאך די רבנן, נאך אלע איסורים. שוין, זאגט די הייליגע מחבר, ארבעה רשויות לשבת. סעיף א', רשות היחיד, רשות הרבים. כרמלית, that's the third thing. וואס איז כרמלית? איז דא אינטערעסאנטע פשט דא. פירוש, וואס מיינט כרמלית? What's this word כרמלית? רך מל, לא לח ולא יבש אלא בינוני. כאילו די ווארט מיינט עפעס עפעס וואס איז נישט אהין און נישט אהער, ס'איז נישט נאס ס'איז נישט טרוקן, ס'איז נישט ווייך ס'איז נישט הארט, קיצור, so מיט אנדערע ווערטער די די אזוי ווי אונז רופן אסאך מאל פארעווע, דאס איז א פארעווע מקום די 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 כרמלית ממילא ס'איז נישט אהין נישט אהער ממילא האבן חכמים גע'אסר'ט אויף אלעס, הכא נמי לא רשות היחיד לפי שאין לו מחיצות, ולא רשות הרבים שאינו דומה לרגלי מדבר, אז ס'נישטא קיין סאך מענטשן וואס גייען דארט אריבער, דלאו להילוכא דרבים עבידי, און מקום פטור, און נאכדעם אויך איז דא א מקום פטור, דאס איז א פערדע רשות. זאג נישט ווי עס איז חתן א', רך, מל, פירוש. כרמל, הכוס הכתוב בתורה, היינו שנמלל ביד, מען קען עס מישן מיט די הענט, ואינו לח ולא יבש לגמרי, כשמולין אותם ביד, היא מתרככת לגמרי, אזוי זאגט די קרבן ארבע בשם בשם הערוך בירושלמי. ס'איז דא אנדערע פשטים דא, אבער דאס איז מער ווייניגער די ווארט. Next, בית, זאגט די הייליגע מחבר סעיף בית. איזה רשות היחיד, וואס הייסט רשות היחיד? די ערשטע זאך וואס מ'דארף דא define ען, וואס ווען? און וויאזוי, וואס מאכט עפעס א רשות היחיד. מקום המוקף מחיצות, א פלאץ וואס איז ארומגענומען מיט ווענט, גבוה עשרה טפחים, די וואנט דארף זיין אזוי גרויס עשרה טפחים. איז ווער, סתם אינטערעסאנט צו באמערקן, איבעראל וואו ס'שטייט ווען מ'רעדט פון טפחים שטייט עשרה, מיט א היי צום סוף, א לשון נקבה, ווען מ'רעדט פון אמות שטייט געווענליך עשר, עשר אמות למשל וועט שטיין. כ'ווייס נישט, כ'קען נישט אזוי גוט דקדוק אבער כ'מיין אזוי איז געווענליך די כלל. sometimes די דקדוק מ'האט א ספק מ'נישט זיכער וואס ער מיינט, אויב עס שטייט אזוי מיט א היי אזוי ווי צום סוף, פארשטייט מען אז ער מיינט צו זאגן א לשון פון טפחים. so עס איז אזוי ווי, ס'איז גוט צו וויסן א גאנצע צייט אז מ'גייט דא לערנען טפחים, right? Let's say we want to know if if electric box וואס זיי האבן דא, אדער אין ארץ ישראל דא אסאך אזעלכע boxes, צו ס'הייסט א א ש דארפסט דאך וויסן ווי סאך די טפחים איז, אדער דיין garbage can, so you have to know, so די טפח איז בעצם like everything אין כלל ישראל דא אסאך שיטות, so let's see די דריי עיקר שיטות וואס ווי גרויס א טפח איז, איז דער רבי חיים נאה, קען זיין maybe איז די most, you could say maybe די most אנגענומען, איז three point one I think and a half inches for every טפח, right? So ווי סאך איז זיין דריי פיר טפחים? פיר טפחים מוז זיין כ'ווייס 12? 12 דרייצן somewhere. ר' משה האט געהאלטן three point five four. So באקומט ס'וועט אויסקומען מיין איך fourteen and a half maybe inches, right? שטימט? Fourteen and a half inches? און די חזון איש האט געהאלטן three point eight inches, דאס איז בערך, בקיצור, ערגעץ דארט, so לאמיר יעצט זאגן בערך פערצן און א האלב אינטשעס, יא, עט דאס זיין די four by four טפחים. די רבי איז welcome, but if you're looking for די מנין, היינט נאר זונטאג געווענליך איז דא די מנין נאר פריער ביים זמן, נאר אויב איז דא א מנין יעצט. נאר נאר ביי די זאך. We're not trying to throw you away. You want you can stay here for the שיעור, but I'm just saying it's the א מנין איז נישט דא. מסתמא נישט. Okay. אנדערע טעג יא, זונטאג מסתמא נישט. זאגט די הייליגע ווייטער, so ס'שטייט דא אז so אה, so מ'האט געזאגט אזוי סאך איז די טפחים, יא? שוין. איז וואס וואס הייסט א א רשות היחיד? מקום המוקף מחיצות גבוה עשרה טפחים, ויש בו ארבעה טפחים ס'דא פיר טפחים, על ארבעה טפחים אויף פיר טפחים, או יותר אדער מער. וכן, חריץ עמוק עשרה ורחב ארבעה, ס'איז טיף פיר, צען, ורחב ארבעה, ס'איז ברייט פיר, על ארבעה. שטימט? זעלבע זאך, אז ס'איז א קריץ אריין אין די ערד, איז אויך four by four האסט אזא מין לאך, וכן תל גבוה עשרה ורחב ארבעה על ארבעה, א תל איז אזוי ווי א בארג, האסט א בארג וואס די בארג ס'פארט ארויף, די די ערד גייט ארויף, right? איז דא אסאך מאל ווען מ'רעדט פון גרויסע עירובין איז דא אסאך אזעלכע זאכן. און דאס זאגט ער דא אז דאס הייסט אפשר א אנדערע רשות פאר זיך, און בעצם דאס האט נאך דין סיי לגבי א שאלה צו ס'האט א זין פאר זיך, און סיי צו ס'הייסט א וואנט, ס'קען זיין ס'הייסט א וואנט. So די דין איז אז אויב ס'איז גבוה עשרה צען, הויכע בארג פון צען טפחים, און ס'איז ברייט צען, שוין, ויש שם דבעינן באלו ארבעה על ארבעה, הן ואלכסון, ואלכסונן, כמו שהתבאר לקמן ש מ ט, ס'דארף זיין, ווייל דארט רעדט מען, דארט רעדט מען גראדע פון וואקן פיר אמות רשות הרבים, איז דארט דא וואס האלט ס'דארף זיין באלכסון פיר פיר four by four, what does אלכסון mean? אלכסון means, that means אז דאס נעמען א א א עפעס וואס איז פיר עקיג, יא, let's say this is four by four, right? יא, דאס איז דאס איז four by four, איז אויב איך רעכן עס אזוי איז four by four, יעצט וואס אויב דו גייסט אזוי, און דו און דו מאכסט א box ארום דעם, יא, that means דו מאכסט דאס שיף, יא, right, becomes bigger, ס'באקומט בערך one point, I think one point four, one point six מאל גרעסער, כ'דענק נישט די פונקטליכע חשבון, ער מאכט דא א חשבון ווי סאך מאל ס'ווערט בערך גרעסער, און ווי מאכסט עס אזוי plus one something, point four אפשר, איז דעמאלטס אזוי סאך גרעסער, למשל זאל מען אזא picture דא, קענסטו זעהן. So דארט ווען מען רעדט פון וואקן ארבע אמות אין רשות הרבים, איז דארט איז די, ווען מען רעדט פון ארבע אמות אין רשות הרבים, וואקן, איז דאס דא איז דא אסאך וואס האלטן אז מען דארף אזוי טון, איז די מחבר דא זאגט אויך אז ס'דארף זיין, די רמא, אז ס'דארף זיין אזוי. און מ'גייט זען, משנה ברורה גייט פסק'ען נישט אזוי אז ס'דארף נישט פעלט נישט אויס אזוי אזא גרויסע פלאץ. עס קען אמאל מאכן א גרויסע נפקא מינה. so let's say guy is walking with his son, okay? ער נעמט זיין זון, זיין זון'ס שיך בענדל איז אפן. יעצט ער גייט נישט walk ן 4 אמות, ער שטייט לעבן די electric box, הייבט אויף זיין זון און לייגט אים ארויף ווייל ער וויל צובינדן זיין שיך. מעג ער? ער וועט זיך ווענדן. you have to take out his measure and see what's going on over there. אסאך פון די זאכן זענען נישט four by, איז four by four, I mean to say, און הויך 10 טפחים. און די, if it's the Israeli ones, אויב איך געדענק איז עס זייער הויך. But even the ones that we have here, these boxes, a lot of them could be 10, maybe 10 טפחים, I don't know. If it's 10 טפחים, עט עס האבן א פראבלעם, אויב זיין א איסור, אויב ס'נישט דא קיין עירוב דארט. פארשטייט זיך, פארשטייט זיך נאר אויב ס'נישט דא קיין עירוב. עס איז דא פלעצער וואו ס'איז נישט דא קיין עירוב, וואו פונקטן זענען דא, אבער ס'איז דא, ס'קען זיך טרעפן. so ממילא דארף מען אכטונג געבן, you have to tie your shoes, gotta be א פלאץ וואו ס'איז אן עירוב. so לאמיר זען. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן בית, המוקף במחיצות בסימן רש סמך ג, יתבאר כמה מחיצות צריך שיהא שם, ועוד כמה פרטים בענין זה, איך מיין ס'איז דא א מחלוקת דארט צו ס'דארף זיין דריי אדער פיר. דאס הייסט דריי אדער פיר מיינט three and a טפח, אדער four אדער two and a טפח. דאס הייסט מחלוקת ווי סאך ס'פעלט אויס כדי ס'זאל הייסן א רשות היחיד מן התורה. יש בה ארבע טפחים והנה מוסיף יט מיכא דביני שהי בין המחיצות חלל ארבע או ארבע, כי עובי המחיצות אין מצטרפות לזה. ס'דארף זיין four by four אין די לאך. קענסט נישט, דו קענסט נישט זאגן איך האב א וואנט, א דיקקייט פון די gate איז let's say א טפח, האב איך דריי אינדערמיטן און א טפח פון די gate, no, that's not enough, דו מוזט האבן inside, וזה דעת רוב הפוסקים, ויש מן הראשונים שכתבו דגם עובי המחיצות מצטרף, ס'דא וואס האלטן אז די דיקקייט פון די מחיצה איז זיך אויך מצרף, לשיעור זה, און אזוי נעמען אפאר אן, אז וואס אז ס'פעלט אויס, יא, ואליה רבה הביא בשם הרשב"א דכהאי גוונא קען בגם חמץ לחב גענין זה, אז וואס, וואס האלטן זיי? אז די מחיצות אבות שראוי להניח מלמעלה דף על גביהם, אויב איך קען לייגן עפעס אויף דעם להשתמש שם, איז מצרף עובי עם החלל, אויב ס'איז א דיקע וואס דו קענסט דארט לייגן א דף וואס מ'קען עפעס לייגן אויף דעם, איז דעמאלטס איז עס מצרף צו די לאך, לשיעור זה, כיוון שראוי להשתמש שם, מ'קען זיך באנוצן דארט, ואם לאו, אין מצרף, אויב ס'איז נישט גענוג דארט צו לייגן עפעס, קענסטו דאס נישט מצרף זיין, זאל זיין א חלק פון די שיעור פון די 4 טפחים. היימח נמ שהסכימו דכל זה לענין שהי' נקרא שם רשות היחיד על עובי המחיצות מלמעלה. דווקא די שאלה איז צו די אויבן הייסט רשות היחיד, אבל לענין חלל שבתוך המחיצות כולם לא נקרא רשות היחיד כל זמן שאין בחללו 4 טפחים, אז די גאנצע שאלה איז נאר צו די וואנט הייסט א רשות היחיד, אבער אינעווענדיג הייסט זיכער נישט. שוין האבן מחלוקת דא, כ'מיין די עיקר גייט מען אננעמען אז ס'דארף זיין פון אינעווענדיג. הגעתי בעז השם יתברך. אבער וואס קומט אויס דא? ס'איז א מענטש, די same שאלה, וואו א מענטש walk ט מיט זיין זון אויף, כ'ווייס ניו העמפשיר, וואו ס'איז נישטא קיין עירוב. און זיין זון, ער וויל ארויפלייגן זיין זון אויף די gate, איינעמ'ס gate דארט, ער גייט צוצובינדן זיין שיך. איז די ווארט איז, אונז האבן דא א שאלה צו ס'איז יא א חלק צו נישט א חלק, אבער אויב די פלאץ איז גענוג א גרויסע פלאץ, און זיכער אז מ'קען עפעס לייגן אויף דעם, איז לכאורה הייסט עס א רשות היחיד. טאר ער נישט אויפהייבן זיין זון פון די פון ניו העמפשיר ארויף צו לייגן אויף די רשות היחיד. וכן חריץ וכן תל והוא הדין עמוד גבוה 10 טפחים ורוחב ארבע על ארבע וכל זה אפילו הם עומדים רשות הרבים כלבם בסעיף י'. גבוה 10 איז געשטאנען דא אז ס'דא א בארג וואס די בארג איז הויעך 10, אבל אם התל או המחיצות הם פתוחים מ-10, אויב ס'איז ווייניג ווי 10, אף שהם רחבים הרבה, ס'איז זייער ברייט, לאו רשות היחיד היא, ואין צריך שיהא התל זקוף בגובה, אלא אפילו משופע, אפילו ס'גייט שיף, און מתלקט 10 טפחים בגובה, מתוך שיפוע 4 אמות, הווה כאילו זקוף כולו, והרי רשות היחיד במקום גבוה. That means ער מסביר אזוי, maybe I think there's a picture here, that's where I bought this one, האט גוטע pictures דער. אזוי, ער זאגט אזוי, אז אויב ס'איז גייט שיף, that means אויב אין 4 אמות איז דא, קומסטו אן צו 10 טפחים, that's called already, דאס הייסט שוין א בארג וואס ווערט זייער הויעך, און מילא הייסט עס יא א פלאץ פאר זיך, עס איז אזוי ווי עס איז א נייע, אזוי ווי א וואנט קען זיין, ס'איז אויך א פלאץ פאר זיך. so, אויב ס'גייט שטאט ארויף, אסאך פלעצער איז דא א בארג, אבער די בארג ווערט נישט, doesn't go אזוי שנעל ארויף, ממילא הייסט עס נישט קיין פלאץ פאר זיך. יא, אזוי דא איז דא א picture, דו קענסט גוט זען דא, there's a picture here, the one here on the top. ס'הייסט ס'ווערט גרויס, ס'גייט ארויף, די פלאץ ווי ס'גייט ארויף איז א איז גבוה, איז אין די 4 אמות איז עס שוין אנגעקומען צו 10, קען זיין ס'ווערט אזוי ווי א וואנט, הוא הדין let's say א מענטש האט האבן steps, ס'קען זיין steps, אז מ'קען זאגן אז ס'גייט ארויף, maybe פאר א וואנט, אדער maybe אזוי ווי שטייט דא פאר א טאל, ס'הייסט א מקום בפני עצמו, ס'הייסט רשות היחיד. שוין. הן והלכתא כמו שנתבאר, רוצה לומר. ווי געשטאנען דא אז מ'דארף רעכענען די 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 שיפע height, די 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 four by four, רוצה לומר, כמו שם, לענין מעבר ארבע אמות ברשות הרבים, אין חייב לכולי עלמא עד שיעבור שיעור ארבע אמות, אם הוא אלכסון, שעולה ביחד חמש אמות ושלש חומשין און דריי פערטל. כך, כן, בענינינו לענין רשות היחיד, אין נקרא רשות היחיד עד שיהא שיעור רוחב ארבעה טפחים עם האלכסון. אזוי האבן זיי אסאך געוואלט לערנען, צוגעגליכן צו דארט, אזוי ווי דארט רעדט מען פון גיין רשות היחיד 4 אמות, איז אויך דא ביי די 4 טפחים, ועולה יחד חמישה טפחים ושלושה חומשי טפח. והנה הלבוש השמיט היש אומרים זה מחיבורו, די לבוש ברענגט עס נישט דא, ואני על דרבה שכתב שיפה עשו שהשמיטה, כי רק דעת יחידי וכל לשון חולק על זה, וספילה דאם היא רק ארבעה על ארבעה, מכי מריבה חשוב רשות היחיד ולא דומה לקמון שהיא מ"ט, דין העברת ארבע אמות רשות הרבים, עיין שם ס'נישט קיין צוגלייך צו גיין ארבע אמות רשות הרבים צו אונזער פאל דא פון האבן א מקום וואס איז ארבע על ארבע. לפי דאם היא רק ארבע על ארבע מריבה חשוב רשות היחיד ולא דומה לקמון שהיא מ"ט, דין העברת ארבע אמות רשות הרבים, עיין שם. וכן הגר"א דחה יש אומרים הזה מהלכה וכתב כן גם כן, ולא דומה לקמון שהיא מ"ט, עיין שם, אין אנדערע ווערטער מ'לערנט נישט אן אזוי, ס'איז בעצם א maybe א חומרא אז אפילו א קלענערע פשוט'ע 4 טפחים ביי 4 טפחים הייסט א שיעור פון ארבע אמות. לאמיר זען נאך איין קליינע גימל, ס'איז א קליינע סעיף. כתלים המוקפים רשות היחיד על גביהם רשות היחיד אפילו אינם רחבים ארבע. א מענטש האט א וואנט וואס איז ארומגענומען מיט א המקיפין רשות היחיד על גביהם. נאכאמאל וואס איז די פאל דא? ס'הייסט די וואנט פון א רשות היחיד, זאגט ער הייסט על גביהם, די וואנט פון רשות היחיד הייסט א רשות היחיד, אפילו אינם רחבים ארבע, האט עס א דין פון רשות היחיד, מ'טאר נישט נעמען דעם און פון לייגן אויף דעם. יא, כתלים מקיפין רשות היחיד, רצה לומר שעל ידי כתלים נעשה חלל שבפנים רשות היחיד, אפילו אינם רחבים ארבע, רצה לומר שעובי כתלים אין רוחב עוביין, ארבע טפחים כשיעור רשות היחיד, אפילו הכא יש יש שם רשות היחיד גם על עוביין מלמעלה והטעם דכיון שהם עושין על ידי היקף שלהם של החלל את חלל שבתוכם רשות היחיד קל וחומר שהן עצמן רשות היחיד אז דאס ווערט א רשות היחיד. Okay, thank you so much. איז בזכות לערנען הלכה זאל מען זוכה זיין צו זיין א בן עולם הבא.